Впервые у нас в гостях встречайте. Үтүө күндү коллегалар, көрөөччүлэр, мин аатым Николаев Петр Егорович, Бордоҥ орто оскуолатын информатика учууталабын. Мин аатым Александр Юрьевич, Бордоҥ орто оскуолатын физика учууталабын. Кто все эти люди? Бүгүн биһиги эһиэхэ преподавателлэргэ саамай үлэлэригэр саамай туһалаах программалар тустарынан кэпсиэхпит. Хас биирдии учуутал бэйэтэ эмиэ үөрэнэр, биһиги эмиэ курс бөҕөтүн вебинардара барабыт. Сильное заявление. Онтон билигин биһиги үлэбитин ханнык программалар чэпчэтэллэрин уонна билиибитин хаҥаталларын туһунан без программа туһунан кэпсиэхпит чабардыбыт. Что было дальше? Бастакы программа Kahoot диэн. Манна буоллаҕына биһиги урокка викторина тест оҥоробут. Приложение компьютерга да смартфоҥҥа да үлэлиир. Сервис английскайды, но нуучалыы тест оҥоруохха сөп. Онно ханнык тылынан оҥороргун туруораҕыт. Бу инструмент саҥа техника ыларга аһара табыгастаах буолар, кылааска туттарга. Бу приложениены туттарга проектор уонна үөрэнээччилэргэ смартфон баара эрэйдэнэр. Да ладно! Иккис миэстэҕэ Flippity диэн веб-сервис баар. Кини английскай уонна русский язык версиялардаах, барыта босхо, регистрация иһин көрдөөбөт. Бу манна буоллаҕына барытыгар хас биирдии упражнениеҕа киһиэхэ өйдөнөр инструкциялардаах уонна туттарга чэпчэки. Көрөргө курдук экраҥҥа Flippity программа көстөр. Бу английскай уонна нуучалыы версиялардаах компьютерга уонна телефоҥҥа үлэлиэххэ бу программанан. Үһүс миэстэҕэ Mentimeter диэн онлайн-сервис манна стильнай презентация оҥоруохха сөп уонна араас тесттары, туохтары, интерактивный доскаларга оонньуулары бу эмиэ барыта босхо презентацияны олохолоро биһиги анимациятын уларытан биэрэн киин курдук киноэффектар эбэн биэриэхпит. Сложна, непонятно. Бу экраҥҥа Mentimeter туга көстөр бу платформа эмиэ английскайдыы версиялаах уонна нууччалыы баарыҥҥа курдук эмиэ телефоҥҥа уонна туохха компьютерга үлэлиэххэ сөп барыта эмиэ бу понятнай доступнай. Төрдүс миэстэҕэ Pro Mate диэн программа бар. Бу оценка турарар инструмент. Манна оҕо билиитин триардын времени көрдөрөр. Уонна сыаналыыр, заданиелары учуутал бэйэтэ оҥорон киллэрэр. Оны үөрэнээччи толоро олорор, ону онлайн көстөр толоро олорор. Замечательно, поразительно, гениально. Бу инструмент эмиэ английскайды нуучалыы версиялаах, бэлэм материалы учуутал ссылканнан үөрэнээччилэргэ биэрэр. Үөрэнээччилэр оҥорон саҕалаан бардахтарына учуутал ону экраҥҥа көрөн олорор уонна көннөрүөн сөп. B-E-A beautiful. Бэһис миэстэҕэ Seesaw диэн босхо платформа. Бу платформа көмөтүнэн учуутал оҕолорго босхо задание бэйэтин оҥорон доступ биэрэр. Бу платформаҕа киһи видео уонна уруһуй оҥоруон сөп. Бу Seesaw платформа эмиэ английскайдыы русскай версиялардаах. Манна үөрэххэ туһаныахха сөп. Я даже не знаю, что сказать. Билигин сайдыы үйэтэ, онон хас биирдии үөрэнээччи болҕомтотун тардарга биһиэхэ возможность элбэх. Онон бу биһиги сүбэлэрбитинэн туһанын, үлэлээҥ. Бу манан биһиги сүбэлэрбит видеолары түмүктэнэр, болҕомтону иһин баһыылары. Сахалар.